Naimbag nga aldaw yo kailyan, update tayo sa kuan dito'y farm, kailyan farm na bayag nga wantay update tayo kailyan. Ado ti mulmula tayo tantani pinagtutudon. Daytoy kailyan ay kuan daytoy karabasa, daytani karabasa. Adda ti katutay daytoy ta parda, katuday. Daytoy ni kalamansi kailyan adda ti bunganan. So nga agdaldalos kami dito itano ko nalinis. Ayan na. Kalamansi kailyan, adabungan ng kailyan. Ito ni. Kalamansi na itang kailyan. Oh, dati okra, kabatiti. Ayan. Ito kailyan ni kabatiti nagmay terbuad ng tani. Tutudo kami nun. Dahito yung mutkit ko. Dahito ni utong dahito yung utongan di at ababa. Dayta kailyan, puro utong yan, nagado nga pakalatkat na ni. Dayta. Dayto imod, yung utong nga tidog. Daming pakalatkat ng kailyan, no? Dayto'y farm kailyan, ti kwa. Pang-ikat tayo ti stress. Ayan, bigbigat pa lang kailyan, naglilinis tayo. Tarong. Oh, tarong. Shout out ti gimbagi dayto yung nga kwa, farm. Dayta kailyan, tarong, yan. Dito na tilinlinisan tayo kailan, nagado nga lilinisan. Ayan o, nagsamak. Ayan o, okra. Upo. Ay ta kailan. Ado pa'y mulat nga sabang kailan, mapananti kasabaan. Yan. Nung nasipag ka ngagmula-mula kailan, adati lamutan tayo kailan nga kwa. Basta nagagat kalaang, dapay tarong dito, sili. Nakita. Mapapansin nyo makailan siguro niya, puro nga berde. Tani, nagsamak nga talaga. Oh, tapos dito kamulmula tayo lang di kalman kailan nga ako. Dito ingat ko. Nagana dayayan. Karabasa. Dagita kailan, dito ni sabsaba. Puro kasabsabaan dito kailan. Aglalao nga saba. Ada tidipig, kanton. Kantong gayam, kasta ni oh. Dagita ni medyo kamulmula lang dayta kailan. Tadilaw ti kuanan. Makarecover tuman lang dagita. Ayan. Mangmanggang mawan bunganan. Yun dapat jay, adupay inakuba dita ta napudot so nga dapat akub na jay. Daytang kailan. Dayta ti mangga ni, sirop mangga. Oh, adupay mulmula tay nga ako dito eh. Nga dito ni avocado. Adapay ti ikwa dagito eh. Rimando. Ayan dagita ni. Oh. Apantay pa jay kadwan nga ako nga sabsaba pagurayan. Dagito kailan nagado nga sabsaba ni dagita ni oh. Kasaba na amin tapos adapay kamuti. Ta. Sapa ka. Sapa ka. Oh, kamuti nga ako kailan. Muting kahoy dahil kita ni naglawa na ito yung kailyan ni puro kasaban amin na kita kailyan puro kamanggaan dito yung kailyan iminmintin ko tikwa dito yung kalinisang kailyan ayan ayan tata aglinis tayong tani alas 3 aglinis tayo mo nan katantay digay kwa mo nan talagbit nga ako agtubo ti root ta pinagtutudo gaminan. Ayan ado. Dagita kalyan ni. Nagkatakob na ta dinaminsan kami na sobrang apudot na. Kita ni tilinisan tayo kalyan nagsamag. Grabe. Ado ti mula tayo dito yun adda ti tabungaw, parya, aglalaok, sari-saring gulay. Oh, yan Dagita tilinisan tayo kalyan. Gado. O dapay lang ka dito kalyan. Papaya, doon papaya to Tani kalyan langka. Ta. Ayan ti kwa kalyan. Nabayag nga wanti video tayo dito kalyan farm. Dito santol mabayag pa dito abutan na pa iti July dito katapusan ti July tani. Handa mong agigidan ngagluluom.
Sige kailan, tuy lang na tanim, rugi tayo man gaglinis-linisan. Salamat sa panonood.